Okay, good morning. Today is July 15. Pipinan ng damo ng talon itong munisipyo. May tungod anong tutuloy nga magpapatron. Canramo, Bungto, yan ito San Roque. Makikita man ni pangandaman ito na tanawan LG, maging baga Maribo, Malipa, Hapsay, may nuswagon. Orepan iba ko ni mangul mga ride. Nakita man kamo yung talo kada tagsa magmalimpyo. Kay siyempre damot bingang bisita nga masingan. Dirila iton pipera amot aton pag-aandam. Kundi ang mga taga-aburo, garani nga mga lugar, sur ice iton para nga makita hugaw, masiot iton plaza. Para nga tanan kay tungod inin hiton pagsalinurog iton kapatronan ani ka 116 katanawan day. Inayad na mga sound system di amphitheater kay tikang na soft offin para niyan nga gabi. May da magi-entertain nga banda an sunglasses band. Hindi higap mga irenuman indin. Yes, ano boy. Shout out kita mga barangay tano. Kada na duty tira din ni itong likod. Amoy din mga ligid-ligid, mga irenuman. Pagpipili ka. Amin din yan ito mga karaunan liwat din ni mga pika-pika. Nabulig la kita kaupayan, hit kalipayan nga magmaupay man baga dungo pag kita itong pipera din ha aton dapit. So ganun din yan hindi niya parte itong likod. Nagpipinangan damon lagi hapon. Nganta di sigurado man. Ang chabilog sa. May dagyapon irinuman italuyo. And din amay din mga ligid-ligid, mga irinuman. Magpipili ka lang kung hain nga mga stalls. Depende ito na mo kung baga masari mo mga sakop, mga sangkay. Kung karuyag ni mo gihapon malibot, ipindi nga mga stalls. Magkadurdilain iton. Ito mo pagpipilian ha. Unahin ka lang baga mapisto. Amo ito pag pinangandamon iton lipayan. Yan ang tiarabot nga kapiestahan iton tanawan. Yan ay nga pizza 15 ha. Pizza 15. Adi sangkay ko sangkay Aljon. Yes. Hindi ni mga irenuman itbida ha. Mga irenuman itahan din napipinan nga damon ng talon itong munisipyo. May tungod nga yan na goodman nga pizza 15 itong kapatronan din ha. Tanawan din tanawan proper. Tutuloy nga magpapatron. Canramos, Bungto, yan itong San Roque. Apag kaya na makikita man ni pangandaman itong Bungto, pinagito na tanawan LGU nga maging baga Maribong, Malipay, Hapsay, yan may nuswagon. Adi nagblablag ikuan. Ay Aljon. Pera na to? Pera na to? 11.1. Alagot 11.1. Sayo din ni Aljon. Marami ni Aljon. Yan amo ito yung papakita din niya plaza. Kataliwan, orepan iba ko ni mangulpot ang mga sinisering nga mga rides. Itahan ni pala ang baga siring pa mga perya-perya. So nakita man kamo yung talon baga paniguro yung talon ito na kada tagsa nga baga magmalimpyo. Kay siyempre damot bingang bisita iton nga masingan dirila iton pipera nga amot aton pag-aandaman. Kundi iton na kuang gihapon iton mga bisita ang mga taga-abroad, mga tagharani nga mga bala nga lugar ngayon talon. Siyempre sur ice iton para iba nga makita nga mahugaw, masiot iton plaza. Nakita man kamo sige pag hingagad taad to. Iya ko diriton nga baga nagpipinan ngarit kita. Nabulig la kita. Nabulig la kita hiton siring pa hiton kaupayan, hit kalipayan nga magmaupay gad man it baga dungog pag kita hiton pipera din ha aton dapit kay masarin pala iton
Oo, kung may damang kita baga naluluwas nga diri mga mag-upay nga pulong, mga expression iton. Kahit iba nga ni, di ba? Sa rin ko pa man nambubuyayaw, nandadaot. Pero maano pa man, kailan baga pagsampit la iton. Oo, wari hiton sinisiring nga baga giniinsulto, ginuubos. Okay. Pastilan na lang. Oh, say na lang ko, say taton kuan, bungto. Inigod man yan ano, iging papasabot tayo ni kay katikangan niya ng adlaw, niyan nga gabi, may adana baga kiritaon di Diha Plaza. Oo, may dana kiritaon di Diha Plaza nga baga makakaaga entertain ito na mga mabisitangan ni. Kumbaga mag-inom-inom, tatagay-tagay. Oo, may da mag-i-entertain nga banda, ang Sunglasses Banda. Baga local banda din hiya or dire kita hinggod baga sayod kay inagilalot iton aton dapit wall. O indin higap mga irenuman indin hi. Iti ba may da mga pangaran, wari pa dire pagid kita sayod kun ano baga nagpakapisto dida. Oo, kay baga nagkukam pala. Ano, pag-iunta niya di. Nagpipinan, handamon pala. Oo. Ay, shout out kita at mga tanod na barangay Buntay. Yes, ano boy. Shout out kita at mga barangay tanod nga pero minti duty ano. O kada adlaw na duty tira din ni. So amin din yan ito na kanan mga karaunan liwat din ni mga pika-pika. Oh, malilibot ta paghihapon din ni kabaraka ni handos lay ni pagpasabot nga niyan nga gabi tikang na ano, tikang na iton baga magsakay lagi kita. Oh, malibot kita outro nga di. Ipapakita ta stage. Oh. Di rin in Laksit Kanton nyo. Sunod din ak magyayakan. Ito na akong pamurutin siot para di rin ka mo baga masaktan. Oh man, nagayang ininayad na mga sound system. Di amphitheater. Inotro ko para yan nga gabi. Kay tikang na itong baga sinatawag na soft opening. Oh, may din hibaga sinisaring kuan, may din baga sinisaring mag-entertain live band. Oh, ato hi mano iprin hikap. Oh. Para itong gihapon ang better, ang brighter tanawan. Di rin man lang para to sa para nga tanan kay tungod din hiton pagsalinurog hiton kapatronan ani ka 116 ang tinatawag nga tanawan day. O fiesta celebration. No, sana kung taga-tanawan ka ano, malipay ka hiton kuan, hiton aton bungto. Kung ano ton ikakaupay. Kung masusubok ka haakon, ada kay pasensya na la, sorry na la ha. Oh, amo lang yung bagaging papasabot ta kamo ini nga aton nya naburuhaton. Ini nga aton magahimang raon nya nang adlaw. Oh, pipinangandamon na. Oo. Tala, so karong talanay again, this being your friend from another star. So kung magpapabili lagyap ngayon, ubos ka sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup, madurdam lumpugay. Okay. Actually,